Коммуналлӑ тӑкаксемшӗн нумай тӳлес мар текенсене перекетлӗ ҫуртсем ҫӗклеме сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши пӳрт презентацийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Энерги перекетлекен ҫурт никӗсне пӗлтӗр август уйӑхӗнче хунӑ пулнӑ. Кунта хальхи вӑхӑтри чи меллӗ материалсемпе усӑ курнӑ. Калӑпӑр, пӗр тӑваткал метра ӑшӑтма 178 киловатт каять. Ҫӗнӗ ҫуртра ҫак кӑтарту тӳрех виҫӗ хут чакать. Ӑшӑ ҫуртран тухса каймасть. Никӗсе йӗри-тавра 10 сантиметр сарлакӑш пенополистирол сарнӑ. Стенасене тул енчен 25 сантиметрлӑ ӑшӑ тытакан хатӗрсемпе витнӗ. Чӳречесемпе алӑксем те ахаль йышшисем мар. Мачча тӑррине хӗвел пайӑркисене ҫӑтакан коллектор вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне ҫурта газпа та ӑшӑтма пулать. Котельнӑй тата гараж радиаторсен тытӑмӗпе ӑшӑнать. Ятарлӑ комисси ҫурта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн энерги перекетленине чи ҫӳллӗ А класс парса хакларӗ.